Assalawma áleykum, húrmetli televizor kóriwshi doslar. Xalıq qadaǵalawında kórsetiwiniń náwbettegi sanın jáne názerińizge usınamız. Endi kópshiliktiń xabarı bar, jaqında sociallıq tarmaqlarda bir usınday bir xabar tarqaldı, yaǵnıy siz ózińizge tiyisli bolǵan jer uchastkańızǵa ruxsatsız qosımsha qurılıslar quratuǵın bolsańız, hátteki tawıq qora quratuǵın bolsańız da, sizge 82 million somnan artıq muǵdarda járiyma salınadı degen mazmunda usınday xabarlar tarqalǵan edi. Xosh, bul xabarlar házirgi waqıtta qanshelli haqıyqatqa durıs keledi? Ulıwma alǵanda, búgingi kúnde mámleketimizde kadastr hám de sol jer múlkke bolǵan huqıqlardı tán alıw baǵdarında ámelge asırıp atırǵan reformalar hám de nızamshılıqta qanday jańalıqlar hám ózgerisler bolıp atırıptı degen tema dógereginde biz búgingi kórsetiwimizdi alıp barıwdı maqul kórgenbiz hám de bul boyınsha studiyamızǵa bir qatar taraw qánigelerin mirát ettik. Demek, men búgin házirgi waqıtta sol kórsetiwimizge qatnasıp atırǵan taraw xızmetkerleri menen dáslep sizlerdi tanıstırıp óteyin. Aysánem Ábdiqádirova, Qaraqalpaqstan Respublikası Ádillik ministrligi sektor baslıǵı. Oljas Qudaybergenov, Mámleketlik kadastrlar palatası Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması bólim baslıǵı. Sonday-aq, Raxat Qosmanov, Kadastr agentligi Qaraqalpaqstan Respublikası bólimi baslıǵı. Sonday-aq, bizge studiyamızǵa sol salıq basqarmasınan qánigemiz qatnasıwı kerek edi, biraq házir efirimiz baslanǵalı beri úlgere almay atırıptı. Eger efir dawamında jetip kelse, usı qatarımızǵa qosıladı. Endi hámmemiz jaqsı bilemiz, álbette, bul kadastr máselesi, ulıwma alǵanda jer múlkke bolǵan huqıqtı tán alıw máselesi búgingi kúnde xalqımız arasında eń kóp soraw tuwdırıp atırǵan, ayırım puqaralarımız arasında sol túsinbewshiliklerge sebep bolıp atırǵan bir máseleler, sorawlar kóbeyip atırǵanlıǵınıń xabarımız bar. Sonlıqtan da biz búgin kórsetiwimizde áyne usı tarawlar boyınsha, usı baǵdar boyınsha puqaralardan kelip atırǵan sorawlarǵa, olardıń pikir hám usınısların usı jerde qánigeler menen talqılaw hám de olarǵa jetkeriw maqsetinde usı kórsetiwimizdi alıp barıp atırmız. Kórsetiwimizdiń basında dáslep hámmemizdiń xabarımız bar, minekey, sońǵı jılları tikkeley mámleketimiz basshısınıń baslaması menen sol puqaralarǵa qolaylıqlar jaratıw, olardıń turmısında ushırasıp atırǵan hár qanday mashqalalardı saplastırıw boyınsha bir qatar jumıslar ámelge asırılmaqta hám de bul boyınsha qarar hám pármanlar qabıl etilip atırıptı. Tiykarınan endi házirgi waqıtta búgingi temamızǵa tiyisli tikkeley sorawlardıń biri sol kadastr hám de úy-jayǵa bolǵan múlk huqıqların tán alıw baǵdarında sol puqaralarımızǵa qolaylıqlar jaratıw boyınsha bul baǵdarda bir qatar jeńillikler, imkaniyatlar jaratıp berilip atırıptı. Dáslep kórsetiwimizdi bul baǵdardaǵı sońǵı waqıt, sońǵı jıllardaǵı, sol házirgi waqıttaǵı nızamshılıqtaǵı sońǵı ózgerisler hám jańalıqlar haqqında baslasaq. Xosh, marhamat. Qanday ózgerisler, jańalıqlar bar házirgi waqıtta? Assalawma áleykum. Xabarıńız bar, 2024-jıl 8-noyabrde Ózbekstan Respublikasınıń ózbasımshalıq penen iyelegen jer uchastkaları hám de onda qurılǵan imaratlar hám qurılmalarǵa huqıqlardı tán alıw haqqındaǵı nızamı qabıl etilgen edi. Usı nızam orınlanıwı nátiyjesinde usı kúnge shekem Joqarı Keńestiń qararı menen jámi 5 mıńnan aslam puqaralardıń sol ózbasımshalıq penen iyelegen jer uchastkaları hám de olarda jaylasqan imaratlarına múlk huqıqları tán alıw haqqında qarar qabıl etildi. Endi usı processti ele de jetilistiriw, yaǵnıy usı ózbasımshalıq penen iyelegen jer uchastkalarına ijara huqıqı, onda jaylasqan imaratlarǵa múlk huqıqın, sol múlk huqıqın tán alıw boyınsha sol processlerdi ele de jetilistiriw, ele de ápiwayılastırıw hám de usı processte qatnasatuǵın barlıq mekemelerdiń juwapkershiligin asırıw hám de puqaralarǵa jeńillikler kórsetiw, jeńillikler belgilew maqsetinde usı jıldıń 15-iyun kúni sol 937-sanlı nızamǵa ózgeris kiritiw haqqında nızam qabıl etildi. Kiritilgen ózgerisler hám qosımshalar haqqında toqtalıp ótetuǵın bolsaq, máselen, eski redakciyadaǵı nızamda eger sol ózbasımshalıq penen iyelegen jer uchastkası hám de múlklerinde jer salıǵı, múlk salıǵınan qarızdarlıq bolǵan jaǵdaylarda bul processler, yaǵnıy huqıqlardı tán alıw processi toqtatılıp turatın edi, yaǵnıy salıqtan qarızdarlıq bolǵan jaǵdayda. Endi házir kiritilgen ózgeriske tiykar bazalıq esaplaw muǵdarınıń 30 esesine shekem bolǵan qarızdarlıqlar bolǵan obyektler, yaǵnıy sol obyektlerge qarata huqıqlar tán alınıwı belgilenip berildi. Bunnan tısqarı, sol 937ge tiykar huqıqlardı tán alıw processlerinde belgilengen múddetler qısqartırıldı. Atap aytqanda, 101 obyektti sol huqıqlar tán alınıw 150 kúndi quraytuǵın bolsa, házir sol 150den 50 kúnge, yaǵnıy úsh ese múddetleri qısqartırıldı. Bul hám уже puqaralarımızǵa sol belgilengen jańaǵı jeńillikler hám de bul processlerdi tezlestiriw maqsetinde kiritilgen ózgerisler. Hám de sol Joqarı Keńestiń, joqarıda ayttıq, Joqarı Keńestiń qararı sol puqaralardıń kóshpes múlklerin hújjetlestiriw ushın tiykar boladı. Hám de sol Joqarı Keńestiń qararına tiykar jer uchastkalarına ijara huqıqın tán alınıw ushın sol, máselen, jeke tártiptegi úy-jaylarǵa ijara huqıqı 99 jılǵa beriledi, a basqa túrdegi obektler jaylasqan jer uchastkalarına 49 jıl dep belgilengen. Usı Joqarı Keńestiń qararı tuwrıdan-tuwrı mámleketlik dizimnen ótkiziw ushın tiykar bolatuǵını belgilenip berildi. Bunnan tısqarı, eń áhmiyetli sol jeńilliklerden biri, yaǵnıy bir mártelik tólemler belgilengen, yaǵnıy sol ózbasımshalıq penen iyelegen jer uchastkaları hám de onda qurılǵan imaratların hújjetlestiriw maqsetinde bir mártelik tólemlerdi, eger sol nızamda belgilengen 20 jumıs is kúninde pul tólese, 50% shegirme berilgen, 50%ı sol qalǵan tólemnen azat etiledi. Eger bul 20 kúnniń ishinde tólemegen jaǵdayda, sol aymaqtaǵı salıq inspekciyaları menen shártnama dúzgen halda bir mártelik tólemlerdi bólip-bólip tólew imkaniyatı hám jaratıldı. Yaǵnıy búgingi kúnde sol óz puqaralarımızǵa húkimetimiz tárepinen berilip atırǵan bul eń áhmiyetli jeńillikler dep aytsaq adaspaymız. Hám de bunnan tısqarı sol ne qıl deydi, eger de sol puqaranıń obekti, yaǵnıy sol obekti sol qadaǵan etilgen aymaqta jaylasqan jaǵdayda sol qadaǵan etilgen aymaqtı shegirgen halda qalǵan bólegin huqıqların tán alıp beriw hám usı nızamda belgilenip berildi. Raxmet. Endi, álbette, bul birinshi náwbette bul nızamnıń qabıl etiliwi sol puqaralarımızǵa qolaylıqlar hám imkaniyatlar jaratıwdı maqset etken. Sebebi, álbette, sol ózińizdiń múlkińizge, jerińizge múlk huqıqı tán alınbaǵan bolsa, siz onı múlkim sıpatında, múlkim dep esaplay almaysız da, onı ya sata almaysız, ya miyras qılıp qaldıra almaysız. Sonlıqtan da bul kóplegen mashqalalardı keltirip shıǵarıwı tábiyiy. Sonlıqtan, mine, Prezidentimiz tárepinen baslaması menen bul qabıl etilgen nızam birinshi náwbette puqaralarımızdıń usınday óz basımshalıq penen iyelengen jer uchastkalarına qurılǵan sonday obyektlerge múlk huqıqın tán alıwdı názerde tutadı. Endi bunıń hám ózine jarasa tártipleri bar, biz bilemiz. Yaǵnıy sol nızamǵa bola, aljaspasam, 2018-jılǵa shekemgi bolǵan dáwirde salınǵan usınday obyektlerge múlk huqıq tán alınadı, ya. Házirgi waqıtta respublikamızda usınday sol óz basımshalıq penen salınǵan jer uchastkalarında qurılǵan obyektlerge múlk huqıqın tán alıw processleri qaysı basqıshqa keldi? Tolıq házirgi waqıtta xatlawdan ótkerilip, hújjetlerdi rásmiylestiriw juwmaqlandı ma? Assalawma áleykum. Ózbekstan Respublikasınıń 2024-jılı 5-avgusttaǵı óz basımshalıq penen iyelengen jer uchastkaların hám onda qurılǵan imaratlardı, obyektlerge bolǵan huqıqlardı tán alıw haqqındaǵı 937-sanlı nızamǵa muwapıq, kadastr agentligi tárepinen, Ózbekstan Respublikasınıń kadastr agentligi tárepinen xatlaw jumısları alıp barılmaqta, rejege tiykar. Bul reje grafik tastıyıqlanǵanı, usı jıl 2026-jıl dawamında 99 máhállede xatlaw jumısları alıp barıw haqqında buyrıq qabıllandı kadastr agentligi tárepinen. Usı xatlawǵa muwapıq bizler kadastr palatası rayon hám qala filialları tárepinen búgingi kúnge shekem 122 393 obyekt xatlaw qılınıp hám sonnan 36 399 obyekti Etiraf axbaratlastırılǵan málimleme sistemasına insan faktorsız jaylastırıldı. Yaǵnıy, bul jerde insan faktorsız degende, bul sol 122 mıń ishinen 36 mıńnan aslam obyekt ózi ózbasımshalıq jeri bolatın bolsa, yaǵnıy ózbasımshalıq penen salınǵan imaratlar bolsa, ózi avtomat tárizde Etiraf dástúrine engiziledi, ótkeriledi. Hám endi sonıń ishinen sol 36 mıńdı atap ótsek, 23 mıńnan zıyatı búgingi kúnde komissiya tárepimizden dodalawda bolıp tur. 5014 obyekt jámiyetshilikke járiyalawda, 508 obyekt búgingi kúnde Ádillik ministri tárepinen juwmaq beriw procesinde, 543 obyekt búgingi kúnde tólem kútilmekte. 1085 obyektimiz sessiya qarashıw aldında. Sonnan 738 obyekt búgingi kúnde biykar etilgen, ayırım sebeplerge muwapıq, 82 obyekti búgingi kúnde qayta kórip shıǵıw procesinde. Házir, keshiresiz, gápińizdi bólsem, biykar etilgen dep atırsız. Bul ne ushın biykar etiledi, máselen, bunday jaǵdaylarda? Biykar etilgen degen, yaǵnıy, máselen, házir joqarıda aytıp óttik, 937-sanlı nızamǵa hám óziniń huqıqlardı tán alıw talapları belgilengen di. Eger usı talaplarǵa tuwrı kelmegen jaǵdayda, máselen, sol Ádillik ministrligi tárepinen eń aqırǵı juwmaq Ádillik ministrligi tárepinen beriledi. Eger sol, qısqasha etip aytatın bolsaq, házir birinshi etapta kadastr uyımları tárepinen xatlanadı. Ekinshi etapta wákillikli uyımlar tárepinen, 18 wákillikli uyımlar tárepinen úyrenip shıǵıladı. Onnan keyin jámáátshilik dodalawına jaylastırıladı. Bunnan keyin Ádillik ministrligine kep túsedi. Yaǵnıy Ádillik ministrligi tárepinen házir so ne, yaǵnıy so muwapıq emes dep tabıldı. Sebebi nızam menen segiz taypadaǵı jerlerge, múlklerge huqıqlar tán alınıwı belgilenip bergen. Bunnan tısqarı, bul belgileniw huqıqlar tán alınıwı ushın hám nızamda talaplar qoyılǵan. Eger usı talaplarǵa juwap bermegen jaǵdaylarda ne qıladı? So bizlerde so Ádillik ministrligi tárepinen unamsız juwmaq beriledi. Endi házir mısal retinde aytatuǵın bolsaq, nızamnıń 4-statyası, yaǵnıy ózbasımshılıq penen iyelegen jer uchastkaları hám de onda qurılǵan imaratlar. Bul jerde házir 2018-jıl 1-mayǵa shekem qurılǵan imaratlarǵa ne qıladı? 2018 1-mayǵa shekem qurılǵan imaratlar kiredi da. Yaǵnıy sol bul 2018-jıl 1-mayǵa shekem qurılǵan, qurılmaǵanlıǵın Uzkosmik agentligi tárepinen ne qıladı, anıqlıq kiritip beredi. Eger ol 2018-jıl 1-maydan keyin Uzkosmik agentligi sol 1-maydan keyin qurılǵan bolsa, nızam predmetine túspeydi. Bunnan tısqarı, basqa jaǵdaylarda, mısal retinde aytatın bolsaq, qorǵaw zonalarına túsken halatlarda, yaǵnıy sol obekttiń qorǵaw zonası. Hár bir, máselen, kommunikaciya tarmaqlarınıń hám ózleriniń qorǵaw zonaları boladı. Yaǵnıy obekt sol qorǵaw zonasına túsken hallarda hám sol nızam talabına túspegenligi sebepli bizlerden muwapıq emes juwmaǵı beriledi. Usı jaǵdaylardı aytıp ótti de házir. Endi házir bizde dóretiwshilik toparımız tárepinen tayarlanǵan búgingi temaǵa baylanıslı video kórinislerimiz bar, syujetimiz bar. Sonı birgelikte kórip alamız, soń studiyamızda pikirlerimizdi dawam etemiz. Marhamat. Altın Jaǵıs máhállesinde 19-kóshede, ılaylı kóshede turaman. Meniń mına jayımnıń dokumenti joq. 2016-jılı alıp edik qara jerdi. Qarasaq, mına jerdiń dokumentleri qálbeki eken. Endi sodan kóp jerlerge múrájat etip bardım, biraq múrájatım pitpedi. Biraq negizi tiykarı joqarı basshılarımız xatlawǵa kiredi, sol xatlaw arqalı islep beriledi dep ayttı. Sonıń menen sonı kútip otırmız. Nızamsız salınǵan jaylarǵa dokument berilsin degen tapsırmalar boldı. Sol waqıtlarda háreket ettińiz be? Háreket ettik. Ol waqıtta bizlerdiń jayımızdıń mına aynaǵa deyin-aq órilip qalıp edi. Bul aynadan joqarı ótpese bolmaydı dep, ol waqıtta istelinbey qaldı. Endi ekinshi imkaniyat kiyatır ǵoy, endi sol xatlawǵa kiresiz dedi. Sodan kútip otırmız, ózim invalidpen. Bul boyınsha endi olar hesh zat dey almadı. Endi bul satılıp ketken, men alıp qoyǵanman, men joqpan o waqıtta, bizler rayonnan kelip edik, balalar alǵan. Onı kórmegen, bizler sandıqtıń ishinde tura bergen, keyninen jaydı pitkennen keyin bayaǵı mınanı alıp barmaymız ba? Bul jaydıń arxitektor qaǵazı joq eken. Odan basqası bar da, arxitektor qaǵazı joq. Sol sebepli turıptı. Men endi usı jaydıń dokumenti pitpegenligi sebepli mına medicina tarawınan da, mına húkimettiń berilip atqan járdemlerinen hám hesh zetten hesh zat ala almay atırman. Rayonǵa barsam aytadı, rayon aytadı, siziń bul jerde jasap atqan joqsań, jasap atqan neń joq deydi da, jergilikli úyiń joq deydi, o jaqqa barsam. Bu jaqqa kelsem aytadı, bu jaqta schyotта joqsız deydi. Áytewir, húkimettiń tek esabında barmız, biraq hesh zattan hesh zat alıp atqan joqpan. Suw alıp ketkennen keyin ekinshi ret bizlerge satqanda kadastrdıń balaları, biraq házir, biraq ol kadastrda ol balalar islemeydi. Burın islegen. Jay pitiwge shamalas izlemeymiz be endi, barmaymız ba? Barsaq, jayıń dokumenti islenbeydi, apa, deydi. He, nege, ne sebep dese, mına arxitektor nesi joq deydi, sızılması joq deydi. Sóytip hákimshilikke shıqtım. Bári de hesh bılay ne degen joq, yaq degen joq. Apa dedi, endi siziń tek kútetin jerińiz tek xatlawǵa kiresiz dedi. Sol xatlaw arqalı dokument alasız, apa, dep bizge másláhát berdi. Sol másláhát penen otırmız ele. Basshılardan iltimasımız, ilajı bolsa, áytewir, biziń jaydıń dokumentin islep berseńiz, ózim invalidpen. Jaqında ǵarrım qaytıs boldı, endi baǵıwshım hám joq. Endi qayerlerge baraman, baratınam jerlerdi biz de onsha bile bermeymiz. Áytewir, jer nalogların 6 jıldan beri tólep otırman, bıyıl jetinshi jılǵa qaradı. Salıqlardıń bárin tólep otırmız. Bozawıl turǵınıman, Altın quyash kóshesinde turaman. Úyimde birinshi gruppa invalidim bar. Házir 5 jıldan beri usı invalidke qarap baǵıp otırıppan. Maǵan mámleket jaǵınan hesh qanday jayımnıń dokumenti bolmaǵannan keyin maǵan járdem berilmey atırıptı, biraq produktı ne jóninen berilip atırıptı. Doktorlar berip atır dárilerin. Meniń tek birinshi nem jayımnıń dokumenti, kadastrım joq. Sol kadastrdı bir netip berse. Mına plandı satıp aldım da, plandı sóytip saldım, mına jaydı 16, 17-de saldım, 11, 12-de mına jerdi satıp aldım. Onnan keyin 16, 17-de sol dárriw baslap salıp qoydım. Sonnan keyin ol ana kadastrǵa bardım, kadastrǵa barsam, iyesin tawıp kel dey berdi. Ol salıp bolǵannan keyin taba almadım, kadastrǵa barsam, tawıp kel dey berdi. Qayta-qayta qaytardı, qaytardı. Resprokuraturaniń nesine qatnastım, qabıllawına. Sóytip, ol jerde ayttım, usı jaǵdaylardıń bárin ayttım, sonday-sonday dep, jayımnıń dokumenti joq, qalay qılaman, bunıń iyesin izledim, taba almadım. Eń keyinde keshe jaqında tawıp edim. Tawǵan men iyesi, men alǵan adam ólip qalǵan da. Endi onıń jaqında mamasın tawıp aldım. Onı endi tuwısqanların izledim, endi balaların izledim. Sóytip izlesem, tek qızdıń atında edi dedi, maması ayttı. Oybu, ele ala almay júrgen bolsań, men ózim-aq jumıslayın dedi da. Sóytip, ol qızı Xojelide turadı eken. Endi ol, bul qız bala ol turmısqa shıqpay turıp alǵan ǵoy endi ákesi. Sol atına alǵan eken da. Sonnan keyin men satıp alǵanman da bunı. Sóytip ol qız áwelgi waqıtları bir kórip, onnan keyin ala ol qızdı men uslay almadım. Keyinde mamasına barıwǵa májbúr boldım. Mamasın tawıp aldıq, onam zordan. Sóytip, maması jańaǵıday dedi. Sóytip, kúyew balamdı ertip, maması nege baradı? Jańaǵı kadastrǵa qızınan doverennost alıp bolıp, ne, kadastrǵa barǵan. Kadastrǵa barsa, atı óship ketken. Bir aynaǵa barǵan, kadastrǵa barǵan, atı óshken. Bir aynaǵa barsa, biraq bir ayna aytqan, endi ol hesh kimniń atında bolmasa, avtomatiski atıńa ótedi dep sóydegen da, biraq qashan ótetinin nesin aytpaǵan. Negizi joq, iyesi joq, ulıwma. Óship ketken bári. Eger siz ózińiz usı jerdi plan sıpatında alǵanıńızda qolıńızǵa qaǵazıńız berilgen joq pa? Bar, berdi. Ol qaǵazda sol qızdıń at familiyası tur ma? Familiyası turıptı, awa. Biraq usı qaǵaz benen bir kórsetip, mına hújjetti kórsetip bir bardıńız ba kadastrǵa, múrájat ettińiz be? Bardım, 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 barsam hám qaytara berdi ǵoy. Ne ushın qolıńızda, mısalı? Prokuraturǵa da aparıp kórsettirdim. Kompyuterge aldı bárin. Endi qaydan bileyin? Ol endi, biraq domkomnıń hám kemisi joq. Domkom ayttı, maǵan epke kelse dedi, 26-jılǵa ótkerse, meniń gezegim 27-de kep tur dedi da. Eger berman ótkere qoysa, apa, dokumentińdi alıwǵa boladı dep edi da. Onı men 26-ǵa kóshirmegen. Ele otırıppan, ne qılaman endi, ilaj joq. Domkom biraq epke kelse áperemen dep turıptı, áperemen degennen jańaǵıday bolıp turıptı. Mine, házir aytıp atırıpsız, sol gaz ballonlar menen otırıppan dep. Sol, demek, qısta da jılıtıw úskenesinen paydalanbay shıqtıńız, solay ma? Awa, ol men hesh qanday gazim mına qaptalıma kep tur, mınaǵıma kep turıptı, qayta toqtı burın qurdırıp qalıp edim. Sol toq penen otırdım. Qısı men toq penen shıqtım. Tólemdi men qayaqqa, biraq toqqa, suwǵa tólep otırman da. Endi mına neni kimge tóleymen? Iyesi bolmaǵannan keyin qayaqqa tóleymen? Kimge baraman? Kim dep baraman? Onı kimge tóletin bilmedim, biraq náligin tóley almay turıppan. Kadastrın pitirip berse boldı-aw maǵan. Bóten zat kerek emes, maǵan tek kadastr kerek bolıp tur. Hújjetsiz qalǵan táǵdirler yamasa kadastrsız úydegi suwıqlıq. Járdemge mútáj, mayıplıǵı bar insanlar. Olardıń bası ústinde panalaytuǵın úyi bar, biraq jıllar ótse de qolında kadastr hújjeti joq. Óz múlkine iyelik huqıqın ala almay sergizdan bolmaqta. Mashqala tek qaǵazda emes, kadastr hújjeti joq degen sıltaw menen bul úyge tábiyiy gaz tarmaǵı da jalǵanbaǵan. Mayıplıǵı bar, densawlıǵında usınday awır qıyınshılıqları bar puqaralar qıstıń suwıǵında da, jazdıń jáziyramasında da gazsiz, kómir hám otın menen kún keshiriwge májbúr bolıp otır. Kadastr uyımlarınıń elektron bazaları, uzın sozılǵan tekseriwleri, bálkim, usınday sociallıq qorǵawǵa mútáj insanlardıń turmısın jaqsılawǵa úles qosqanda ma edi deysiz. Nızam boyınsha hár bir insan itibarda, biraq óz úyin nızamlastırıw ushın neler tosqınlıq qılıp atır degen soraw boladı. Tarawǵa sanlastırıw engizilgen bir payıtta elektron sistemanıń abzallıǵı usı sıyaqlı mashqalalarǵa nızamlı tártipte unamlı sheshim tapsa, múrájatlardıń da azayıwına sebep bolar ma edi deysiz? Minekey, kórip gúwası boldıńız. Haqıyqatında bir eki jas úlken apamızdıń kadastr tarawına bolǵan múrájatı sáwlelengen. Haqıyqatında, minekey, usınday bir óziniń iyelep otırǵan jayına múlk huqıqı bolmasa, usınday kórsetilgendey mashqalalar bola beredi da. Haqıyqatında, minekey, gazden paydalana almaydı, ya toqtan paydalana almaydı, usınday mashqalalardan kelip shıǵıp atırıptı. Endi esitken bolsańız, bul jas úlken apalarımızdıń múrájatlerin, oǵan qanday unamlı sheshim tabıwǵa boladı? Ózlerińizdiń pikirlerińizdi, másláhátlerińizdi beriń, marhamat. Endi bul jerde birinshi aytılıp otırǵan apamızdıń aytıp otırıptı ózi, awızsha aldı-sattı qılıp aldım. Yaǵnıy bul jerde aldınǵı iyesinde tek hákim qararı bar, jaylasıw sxeması joq degen mániste aytıp otırıptı. Bizlerge ol mámleketlik kadastr pasportın rásmiylestiriw ushın bul tiykar bola ala almaydı. Sebebi jaylasıw sxeması bolmasa, onıń ornı qayerde ekeni belgisiz. Hákim qararında ol jaylasıw sxeması bolmaǵanı sebepli búginge shekem ol kadastr pasportın rásmiylestire almaǵanın aytıp ótti. Endi bunıń sheshimi 937-sanlı aytıp, joqarıda aytıp ótkenimizdey, 937-sanlı nızamǵa muwapıq reje-grafik dúzilgen 2026-jıl dawamında. Endi oǵan máhállesi usı jıl dawamında túspegen. Eger de sol máhállesi endigi jıl dawamında tússe, bizler jańaǵı kadastr palatasınıń filial qánigeleri barıp, xatlaw jumısların alıp, bizlerdiń maǵlıwmatların bazaǵa júklep, sol jańaǵı 20dan aslam komissiyaǵa usınıp hám tiyisli tártipte ózleriniń kórip shıǵıp juwmaǵın beredi. Yaǵnıy, bul jerde aytqanımızda, sol jańaǵı 937-sanlı nızamǵa muwapıq kórip shıǵılatın maqsetke muwapıq. Keyingi aytıp ótken puqaramız da sol máselesi, maǵlıwmatlar bazasında joq dep aytıp atıptı, kadastr nesinde, idaralarında. Bul jerde de sol másele, bul jerde ulıwma awızsha satıp alǵanın aytıp otırıptı. Jańaǵı qaǵazda da kórsetilgen, videoroligimizde kórsetilgende de aytıp ótti, awızsha satıp óttim deydi. Awızsha satıp alıp ótse, al-sattı bolǵanda ol tiykar bola almaydı. Yaǵnıy, bul jerde tiykar bolıw ushın notarial keńseler tárepinen al-sat shártnaması yamasa sol jerge miyras gúwalıqları kadastr pasportın rásmiylestiriw ushın tiykar bola aladı. Yaǵnıy, bul jerde de huqıq tastıyıqlawshı hújjeti bolmaǵanı sebepli búginge shekem bul puqaramızda kadastr pasportın rásmiylestiriw imkaniyatı joq búginge shekem. Bunıń da sol sheshimi 937-sanlı nızam, soǵan reje-grafikke tiykar máhálleni xatlaw jumısların alıp barǵannan keyin, keyingi komissiya juwmaǵınan keyin belgilengen tártipte kórip shıǵıp, óz juwmaǵın aytqanday ne qıladı, beriledi. Endi haqıyqatında bul nızamnıń qabıl etiliwi hám tiykarında usınday puqaralardıń mashqalaların bir sheshiw ushın qabıl etilgen da. Sonlıqtan da, áziz doslar, esletip ótemiz, biz kórsetiwimizdi tikkeley efir arqalı alıp barıp atırmız. Házir kórsetiwimizge biziń salıq basqarmasınan qánigemiz kelip qosıldı. Yaǵnıy, sol Batır Artıkov, Qaraqalpaqstan Respublikası salıq basqarmasınıń sektor baslıǵı. Batır aǵa, kórdińiz, jańa puqaralarımızdıń múrájatların. Haqıyqatında usınday puqaralarımız kópshilik házirgi waqıtta bar, barshılıqtı quraydı. Olar jańa joqarıda ekinshi puqaramız ayttı, yaǵnıy sol salıqtı qalay tólewimdi bilmey otırman deydi. Usınday óz basımshalıq penen iyelengen jer uchastkalarında qurılǵan imaratlar ushın ulıwma búgingi kúnde puqaralarımızdıń salıq tólew tártibi qanday? Mine, keshe bul boyınsha jeńillikler engizilip atırıptı tarawda. Assalawma áleykum, húrmetli televizor kóriwshi joldaslar. Bul jerde aytıp turıwımız kerek, salıq organları tikkeley sol kadastr uyımlarınıń maǵlıwmatlar bazasına tiykar salıq esaplanadı. Yaǵnıy, sol puqaranıń atında múlk ya jer bolatuǵın bolsa, ózleriniń belgilengen kvadratı boladı. Kvadratqa sol hár jılı mámleketlik jańaǵı byudjette belgilengen, byudjet parametrinde belgilengen stavkalar belgilenedi, sol stavka boyınsha salıqlar tólenedi. Endi házir keyingi jańaǵı kórsetiw barısında aytıp ótildi, 930-sanlı Ózbekstan nızam qosımsha hám ózgerisler kiritildi. Aldın sonday hújjetlestirilmegen jaylarǵa hújjet beriwde, sol salıq organları hám etiraf dástúrinde ózleriniń jańaǵı qarızdarlıǵı bar-joǵı haqqında xulasa beriliwi kerek edi. Endi jańa aytıp ótti, bul 30 eń baza esaplaw muǵdarınıń eń kóm muǵdarınıń 30 esesi, yaǵnıy házirgi kúnde sol 12 millionnan shekem bolǵan asqan qarızdarlıǵına burın 1 som bolsam, qarızı bar wáji keltirilip, xulasa berilmeytin edi. Sebebi bul jerde programma qarızı bolsa, qarızǵa spravka beriwge haqımız joq edi, xulasa. Házirgi kúnde farman, keshiresiz, nızam shıqtı, usı nızamǵa tiykar sol 12 million boldı, 12 million sumǵa shekem qarızı bar bolsa, qarızı bar dep kórsetilip, xulasa beriletin boldı. Endi hújjetlestiriwde jumıs tezlestiriledi. Házir endi kópshilik sociallıq tarmaqlarda tarqalıp atırıptı, yaǵnıy sol qosımsha iyelengen jer orınlarına aldınları úsh ese muǵdarında, bazalıq esaplaw muǵdarında úsh esesi muǵdarında salıq tóleytuǵın edi. Bul tártip biykar boldı dep atırıptı. Bul qanshelli haqıyqat? Bul tártip endi keshe Ózbekstan Respublikasınıń 1153-sanlı Ózbekstan Respublikası nızamı qabıl etildi. Usı nızamda Salıq kodeksiniń 483-statyasına qosımsha kirgizildi. Yaǵnıy bul jerde aytılıp atırıptı, 2020-jıl 1-yanvardan 2024-jıl 1-iyun aralıǵındaǵı úsh ese esaplanǵan salıqlar toqtatıladı. Yaǵnıy sol ortalıqta bolǵan úsh ese esaplanǵan salıqlar biykar boladı. Al odan buyaǵındaǵı salıqlar biykar bolmaydı. Demek, onıń múddeti bar. Múddeti bar. Aytqanımızday, 24-jıl 1-yanvar halatınan 24-jıl 1-iyun halatına deyin bolǵan qarızdarlıqlarǵa. Endi biz kórsetiwimizdiń basında bir maǵlıwmattı aytıp ótken edik, yaǵnıy sol házirgi waqıtta kópshilik adamlardıń bir túsinbewshiligine sebep bolıp atırǵan informaciya, yaǵnıy maǵlıwmatlardıń biri, óziniń iyelep otırǵan jer uchastkalarına qosımsha, hátteki tawıq qora qursa da, bastırmalar qursa da, 82 million sumnan artıq muǵdarda járiyma salınadı degen xabarlar tarqalıp atırıptı. Usıǵan hám bir anıqlıq kirgizip ketsek te. Marhamat. Endi bul jerde xalıqtıń aytıwı boyınsha aytatın bolsaq, máselen, hár bir puqara Bere ǵoy. turaq jayında 6 sotikke iyelegen bolsa, kóp puqaralar ámeldegi de tek ǵana turaq jayın kadastr hújjet isletip qoyıptı. Odan keyingi qurılıslardı hesh jerde kóbinese kadastr hújjet isletpey, tek ǵana turaq jayın paydalanıwda bolıp turıptı da. Ol qosımsha qurılıs, naves qurǵan bolıwı múmkin, sklad qurǵan bolıwı múmkin. Olardı óz waqtında mámleket diziminen ótkerip, paydalanbaǵan sebebinen ol járiyma salıwǵa sebep boladı, óziniń territoriyasınıń ishinde bolsa. Eger de ol qurılıs bólimleri tárepinen úyrenip shıǵadı, haqıyqattan kadastr hújjetin, ámelde kadastr hújjetinde artıqsha qurılıslar bolatın bolsa, hákimshilik járiyma salıwǵa sebep boladı. Biraq óziniń belgilengen shegara maydanınan tısqarı jer bolatın bolsa, naves bola ma, ya basqa da qurılıs bola ma, ol gezde kadastr agentligi tárepinen Hákimshilik juwapkershilik haqqındaǵı kodekstiń 60-statya 3-bólimi menen 82 million sumǵa deyin járiyma salıwǵa sebep boladı. Artıqsha jer iyelegen óz basınsha qurılǵan qurılısqa biraq. Demek, ol óziniń kadastr hújjetinde kórsetilgen aymaqtan tısqarı iyelese. Tısqarı iyelese. Eger óziniń belgilengen jer maydanına qurılıs qurıp, eger de ruxsat almay ya mámleket diziminen ótkermey kelse, ol gezde rayonlıq qurılıs bólimleri tárepinen úyrenip shıǵıp, olar óziniń tásir sharasın qollaydı da. Sol ushın puqaralardan soraymız, hár qanday qurılıstı baslamastan aldın tiyisli uyımlarǵa múrájat etip, kelisim alıp bolıp qurılıs qurıwdı sorap qalamız. Bunıń ushın qayerge múrájat etiw kerek ózi? Mámleket xızmetler orayı arqalı yamasa gov.uz saytı arqalı múrájat qılsa boladı. Joybar isletedi, joybardan keyin soǵan tiykar hújjet beriwge isletip alıp, mámleket dizimnen ótkerse boladı da. Meniń Órnek awılında salınǵan jayım bar edi. 2017-jıldan baslap salıp baslaǵan edim, biraq seniń salǵan jayıń ornı egislik jerge kirip turıptı dep hújjet berilmedi. Meniń jerim kósheniń keyninde turadı, egislik jerge kiretindey fermerlerdiń jerine tutasıp turǵan joq. Endi jáne xatlaw boladı 2026-jılda Órnekte dep edi. Keshe barıp sorasam, bıyıl kirgizilmegen xatlawǵa Órnek dedi kadastr adamları. Kútip-kútip sharshadım. 4 jıldan berli jumısım pitpey atır delingen. Bul Órnek degen Nókis rayonı ma? Nókis rayonı. Nókis rayonı. Eger de bul joqarıda aytıp ótkenimizdey kadastr agentligine tárepinen reje grafik tastıyıqlanadı. Eger sol reje grafiki tastıyıqlanbasa, sol máhálle kirmegen bolsa, yaǵnıy sol máhálle kirmegen bolsa, ol máhálleni barıp bizler xatlay ala almaymız. Eger xatlay alǵan jaǵdayda da sol jańaǵı avtomatlastırılǵan etirap dástúrine kirgiziw múmkinshiligi joq. Sol nede, reje grafikte joq bolǵan sebepli. Endi bul puqaramızǵa aytamız, sol endigi jılları sol 2028-ge shekem reje grafik tastıyıqlanadı, xatlaw qılıp bolınadı. Bul hesh bir jańaǵı jay itibarsız qalmaydı, yaǵnıy aytqanımda, hámme sol reje grafikke tiykar hámme jaylar xatlaw qılınıp, maǵlıwmatlar bazasına kirgizilip beriledi. Usı orında maǵlıwmat sıpatında aytıp ótpekshimen, endigi jıl, yaǵnıy sol keyingi jılǵa reje-grafik usı jıldıń 1-oktyabrına shekem Ministrler Keńesiniń usınısına tiykar kadastr agentligi tárepinen tastıyıqlanadı. Yaǵnıy 1-oktyabrǵa shekem kútip, keyin уже qaysı óziniń máhállesi qaysı ayǵa túskenligin xabardar bolsa boladı. Sol qosımsha, sol jańa 1153 nızamǵa tiykar bul da ózgeris kiritildi. Tastıyıqlaw aldın dekabr halatında edi, házir búgingi kúnde уже oktyabr halatına ózgertildi. Значит, oktyabrde qaytadan tastıyıqlanadı. Raxmet. Endi usı orında óz-ózinen bir soraw tuwıladı da, endi házir usınday nızamlardıń qabıl etiliwi bir tárepten puqaralarımız ushın jaqsı bir imkaniyat bolıp atırıptı. Yaǵnıy sonsha nızamsız qurılıslar bolsa da, soǵan bir múlk huqıqın tán alıp, oǵan kadastr hújjetlerin beriw, bul degeni úlken imkaniyat ta. Endi ekinshi tárep hám bar da, máselen, usınday jeńillik beredi eken ǵo, yaǵnıy sol nızamsız bizler qurılıs qura bersek, erteń jáne bir usınday imkaniyat tuwıp qalsa, bizler onı hújjetlestirip alamız ǵo degen hám túsinik qáliplesip atırıptı da házir ayırım puqaralarımız arasında, ne? Sonday. Bul boyınsha qanday ilajlar ámelge asırılıp atırıptı? Endi házir 2024-te usı aytıp atırǵan nızam kúshke kirdi. Bunnan aldın xabarıńız bar, Prezidentimiz tárepinen tek qaraqalpaq ushın 119-sanlı párman qabıl etildi. 119-sanlı pármanda jámi 27 mıńnan artıq jeke tártiptegi úy-jaylar huqıqlar tán alındı da. Bul 119-sanlı pármannan aldın 461-sanlı Ministrler Kabinetiniń qararı menen usınday akciyalar járiyalanǵan edi. Endi házir aytatuǵın bolsaq, 461-sanlı Ministrler Kabinetiniń, 119-sanlı Prezidenttiń pármanında hám usı búgingi kúnde ámelde bolıp turǵan 937-sanlı nızamda, yaǵnıy múddet belgilengen, yaǵnıy 2018-jıl 1-mayǵa shekem qurılǵanlar. A 2018-jıldan 1-mayǵa shekem qurılǵanlar hújjetlestirip ala aladı. A 2018-jıl 1-maydan keyin qurılǵan nesi, imaratlar, qurılmalardıń táǵdiri, ol qanday, ne qıl deydi, óz basımshalıq penen iyelengen bolıp, уже ne, saplastırıw ilajları kóriledi da, sol kadastr agentligi tárepinen. Endi durıs aytıp atırsız, biraq házir puqaralarımızda sonday bir túsinik hám payda bolıp atqanın bir jasırmaymız da, haqıyqatında. Báribir de úmit penen jańaǵıday nızamsız qurılıslarǵa qol urıp atqan jaǵdaylar hám joq emes. Yaǵnıy erteń jáne bir akciya shıǵıp qaladı-aw degen úmit penen da. Búgingi kúndegi ámeldegi nızamǵa muwapıq, endi 2018-jıl 1-mayǵa shekemgi salınǵan imaratlarǵa huqıq etiledi da. Engiziledi. Engiziledi. Oǵan qosımsha eteyik, nızamda ózi belgilenip ketilgen, 1-mayǵa shekem qurılǵan qurılıslar, eger soǵan túspegen, onıń talabına juwap bermeytuǵın qurılıslar nızamda belgilengen tártipte házirdegi ámeldegi nızamǵa muwapıq hákimshilik járiyma qollap hám májbúriy tártipte buzılıw sharalar kórilip belgilep ketilgen. Sonlıqtan puqaralarımızdan sorap qalamız, eger de sol kóshpes múlklerińizdi, jaylarıńızdı salǵan waqıtta ámeldegi nızamshılıqqa, talaplarǵa ámel etken halda qurılıs bólimlerine múrájat etip, eger túsinbegen neleri bolsa, sorawları bolsa, ádillik bólimine barıp, usı taraw boyınsha bilim alǵannan keyin ózi kóshpes múlklerin qurıw usınısın beremiz. Maqsetke muwapıq. Maqsetke muwapıq. Bul qurılıs qurıwdıń ózi hám bolmaydı ǵoy, sonsha qárejet ol jerde, sonsha pul adamlardıń, sonsha miyneti bir maydanda kúyip ketiw qáwpi bar da bul jerde. Sonday. Endi puqaralarımız tárepinen kelgen sorawlardı oqıp esitlesem, náwbettegi soraw. Ózimniń uchastkama qosımsha tawıq qora salıwǵa ruxsat bar ma? Yamasa onıń da arxitekturaǵa barıp joybarın sızdırıw kerek pa? Delingen birinshi soraw. Endi bul sorawǵa juwap beriwimizge jańa aytıp óttik ǵoy. Óziniń shegarasına, belgilengen shegarasına qurılıs qurıp, ya mal qora bolsın, jańaǵıday tawıq qora bolsın, sklad bolsın, qurılıs qurmastan aldın tiyisli tártipte joybar isletip, joybarǵa tiykar qurılıs bólimleri arqalı ruxsat alıp salsa boladı óziniń jerine. Eger de tuwrıdan-tuwrı salatın bolsa, házirgi qurılıs bólimleri tárepinen sebep tásir shara qollawǵa sebep boladı. Ol ruxsatsız salǵan esaplanadı da. Kelisim almay turǵan halda. Eger ol shegarasınan tısqarı salatın bolsa, ol gezde kadastr agentligine tárepinen járiyma qollawǵa sebep boladı da. Demek, ózimizdiń usınday aymaǵımızda ya ózimizge belgilengen uchastkamızdıń ózine qanday da qosımsha qurılıs quratın bolsaq, ruxsat alamız. Qosımsha qurılıs, awa, joybar isletip, qurılıs bólimleri arqalı, jańaǵıday mámleket xızmetleri arqalı arza berip, ruxsat alsa boladı. Sodan keyin qurılıstı baslap. Eger ózimizdiń usınday aymaǵımızǵa qosımsha qurılıstı, máselen, ózbasımsha túrde qurǵan jaǵdayda qurılıs bólimi tárepinen hám járiyma qollanıla ma? Qurılıs bólimi tárepinen járiyma qollanadı. Házirgi kúnde olardıń endi 150 minimalnıyǵa deyin járiyma salıwǵa sebep bolmaqta tuwrısı. Bul ne ushın engizilgen bul tártip? Endi qurılıs tarawındaǵı házir kóp neler sırt el mámleketlerinen, basqa jaqtan alǵan nelerden kelip shıǵıp, mına domlardıń, úlken kóp qabatlı úylerdiń kelip shıǵıp, nızam talabına juwap bermegen halda qurılıstı baslap bolıp, keyninen juwap bermey atır talapqa, reglamentine, nızam talabına. Sol sebepli házirgi kúnnen baslap sol birinshi qurılıs qurmastan aldın joybar isletip, kelisim alıp, keyninen qurılıw belgilendi. Náwbettegi soraw. Balamnıń uchastka jerine júweri egip edim mart ayında. May ayınıń aqırında xatlap ketti. Sol jerde egilgen júwerini ala alaman ba? Maǵan járiyma qollanılmay ma, delingen eken. Demek, sol júweri ekkenim ushın. Endi jańa aytıp atırmız, bul nızamda jazıp qoyıptı, 914 nızamında. Óz basımshalıqla iyelep alıp kiyatırǵan, paydalanıp kiyatırǵan jerden ózine 914 nızam talaplarına biriktirip alsa, hújjetlestiriw múmkinshiligi bar. Óziniń belgilengen sotigi bar, 6 sotik, 12 sotik, 24 sotikke deyin óziniń jıllarına qarap iyelep alıwǵa huqıqı bar da. Ózine biriktirip alsa da boladı, eger sol nızam talabına juwap berse. Eger de ol nızam talabına juwap bermeytin bolsa, ol gezde sol kadastr agentligi tárepinen járiyma qollawǵa sebep boladı. Órnek máhállesinde xatlaw boladı dep edi. Xatlaw qashan boladı? 2017-jılda jay salıp qoyıppan, ózim ijaradaman. Hújjetlerimdi ala almay júrmen. Jerimdi egislik jer dep berilip atır. Ol qalayınsha? Óz aldına turǵan jer, kósheniń aqırında. Menimshe, bul joqarıda Telegram mánzilimiz boyınsha kelgen soraw bolsa kerek. Sol jańa qosımsha aytıp ketsem, sol sorawǵa, puqaralarımızǵa aytıwımız kerek. Mına etrof.kadastr.uz saytımız arqalı sol jańaǵı ózińizdiń aymaqtaǵı jasawshı, jańaǵı ózińizdiń máhálleńiz bolatın bolsa, sol arqalı qay waqıtta bolatuǵın xatlaw rejesi, grafigi kórsetilgen. Yaǵnıy, ol jerde sol rejege kórsetilmegen bolsa, bul endigi jılı tastıyıqlanıwı rejelestirilgen. Náwbettegi soraw. Nókis qalası 22-kishi rayonınan magazin satıp alıp edik. Artqı tárepinde kishigirim jeri bar. Qorshap alsaq bola ma yamasa ruxsat alıw kerek pa? Endi ruxsat alıw, jer óziniki emes bolatın bolsa, házirgi kúnde 478-sanlı qarar bar. Eger naturaq imarattıń huqıqıy hújjeti bar bolatın bolsa, 5 metrge deyin abadanlastırıw mekemesi arqalı ijara shártnama dúzip, iyelik etiw huqıqın alıwǵa boladı. Eger de ol jeńil konstrukciyalı magazin bolıp, búgingi kúnde paydalanıp atqan bolsa, o da turaqlı huqıq penen bermegennen keyin ol jerde artıqsha iyelep alıwǵa huqıq berilmegen da oǵan. Biraq onı nızamlastırıp, yaǵnıy nızamlı tártipte iyelep alıwǵa bola ma? Nızamlı tártipte iyelep alıw tek ǵana házirgi kúnde aukcion arqalı tuwrıdan-tuwrı alıwǵa huqıq joq. Eger de aukcion sawdalarına qoyıw imkaniyatı bar, ya, biraq ol jerde? Qoyıw imkaniyatı bar. Sawda orın qılıp. Bunıń ushın qayerge barıw kerek? Sol ushın kadastr uyımlarına múrájat etedi. Náwbettegi soraw, Salamat Qoshmuratov, Nawqan baǵ mákan puqaralar jıyınınan. 1991-jıldan, demek, salıq tólep kiyatırman, 17 sotix jerimiz bar, óz basımshalıq penen iyelengen. Sonıń 8 sotıǵı hújjetlestirilgen. Qalǵan jerlerden jay salıwǵa ruxsat ete alaman ba? Ruxsat ala alaman ba delingen eken. Demek, 17 sotıxtıń qalǵan jerine. Házir bul puqaramızdıń jámi 17 sotix iyelep kiyatırıptı, 8 sotıǵına huqıqıy hújjeti bar. Yaǵnıy nızamnıń 5-statyası bar, bul huqıqıy hújjetke tiykar, huqıqıy hújjette belgilengen jer maydanınan artıqsha iyelegen jer uchastkalarına huqıqlar tán alınadı. 5-statya boyınsha. Endi bul puqaramızdan bir anıqlıq kiritiw kerek. Nawqan baǵ sol reje grafikke túsken be, túspegen be? Onnan keyin sol xatlaw jumısları alıp barılǵannan keyin 17 mekemeniń juwmaqların kóriw kerek. Eger sol 17 mekemeniń juwmaqları sol unamlı juwmaq berip, nızam talaplarına tússe, 8 sotıxtı óziniń atına ótkizip alıw imkaniyatı bar, 937-sanlı nızam menen. Endi usı orında jáne bir soraw tuwıladı da. Eger de puqara qanday da bir sebeplerge kóre ózbasımsha túrde usınday imaratlardı, obyektlerdi qurǵan jaǵdayda, onıń ózbasımshalıǵı qurǵan ekenligi, nızamsız qurılıs ekenligi anıqlanǵan jaǵdayda onı saplastırıw tártibi qanday boladı? Nızamsız ekeni tastıyıqlansa, kadastr agentlik uyımları tárepinen hákimshilik járiyma qollanadı, yaǵnıy hákimshilik járiyma 60-statya 3-bólimde jazıp qoyıptı. Jer uchastkası tutas hám tutas bolmaǵan jerlerge ózbasımsha qurılıs qurıw. bul puqaralarǵa házirgi bazalıq esaplaw muǵdarınıń 200 esesine deyin, lawazım shaxslarǵa 400 esesine deyin járiyma salıwǵa sebep boladı. Nızamsız qurılıstı ıqtıyarıy buzıp alıw, saplastırıw boyınsha puqaraǵa jazba kórsetpe beriledi 15 kún múddet ishinde. Eger 15 kún ishinde puqara ıqtıyarıy buzıp alıp saplastırmasa, májbúriy tártipte saplastırıw boyınsha puqaralıq isler boyınsha sudlarǵa dawa arza kiritiwge sebep boladı. Raxmet, áhmiyetli juwap ushın raxmet. Endi házirgi waqıtta, endi bul házir meniń berejaq sorawım, bul salıq basqarmasına boladı, biraq búgingi temamızǵa tiyisli emes, biraq degen menen xalqımız ushın oǵada bir kerekli, bir áhmiyetli maǵlıwmat bolıwı kútilip atırıptı. Yaǵnıy usı erteń, usı jıldıń 1-iyul sánesinen baslap Qaraqalpaqstan boyınsha sol utıslı oyın ótkeriliwi belgilengen, yaǵnıy salıq, yaǵnıy sol satıp alıw cheklerin alıw arqalı avtomobil utıp alıw imkaniyatı hám jaratılıp atırıptı qaraqalpaqstanlı puqaralarǵa. Usı boyınsha mine házir kórsetiwimizge az waqıt qalǵan eken, bir maǵlıwmat berip ótsek te, maqsetke muwapıq bolar edi. Sol Qaraqalpaqstan Respublikası sawda, xızmet kórsetiwdi bunnan da bılay arttırıw, jasırın ekonomika úlesin qısqartıw hám de xalıqtıń belsendiligin asırıw maqsetinde, mine, 1-iyuldan baslap umumiy awqatlanıw, xızmet kórsetiw, sawda orınlarında satıp, jańa alǵan sawda ushın alınǵan chekler arasında utıslı oyınlar shólkemlestirilip atırıptı. Tiykarınan bul oyınlar sol Qaraqalpaqstan Respublikasınan dizimnen ótken isbilermenlik subektlerinen alınǵan cheklerdiń arasında oynaladı. Kim, hár bir chekti puqaralarımız sol salıq qosımshasına dizimnen ótkeriledi. Dizimnen ótkerilgennen keyin bul dizimnen ótkeni haqqında puqaralarǵa maǵlıwmat baradı, dizimnen oyınnıń qatnasıwshısı bolǵanı haqqında. Hám de sol hár bir alǵan chek hár ayda ótkeriletin bolǵanlıqtan, sol alǵan ayda kúshte boladı. Yaǵnıy sol ayda oynaw huqıqı boladı. Hám bul chekler jıynalıp, bul jarıslar platformasında oynaladı salıq komitetiniń. Hám de bul hár aydıń 10-ında, 10-ında sánesinde chekler toplamında adam faktorı aralaspaǵan halda tosattan saylap alınadı. Hám de bul utıslı oyınlar haqqında salıq komiteti xoshametlew haqqında sol komitettiń social tarmaqlıq hám de sol aymaqlıq televidenie, radiolarda tuwrıdan-tuwrı efirde uzatıp barıladı. Tiykarınan sol utıslı oyınlarda qatnasıwshılarǵa sol bir ayda qaytarılıp beretin keshbek summası qaytarıp beriledi. Náwbette jáne bir sorawımız bar. Nókis qalası Hawa jol mákan puqaralar jıyını Doslıq kóshesinen artıq jeriń bar dep úsh ese salıq tólep kiyatırman. Kadastrǵa barǵanımda grafik boyınsha úyrenemiz dep edi. 2024-jıl, 2026-jılda aprel ayında grafikte edik. Onda da kelmedi, úyrene almay atırmız dey beredi. Qashan úyrenip shıǵadı ózi delingen. Bul jerde endi úsh ese salıǵı ma ya barıp úyreniw? Úsh ese. Tak, hawa jolları sol usı jıldıń mart hám may aylarında rejelestirilgen. Bul jerde bizlerdiń filialımız tárepinen barıp xatlaw jumısları alıp barılıwı kerek. Eger de ol puqaranıń úyinde adam bolmaǵan jaǵdayda yamasa kiriw imkaniyatı bolmaǵan jaǵdayda, sol bizlerdiń filialımız tárepinen xatlaw jumısları alıp barıp, bizler maǵlıwmatlar, tiyisli maǵlıwmat bazasına kiriw imkanımız joq. Eger de sol kirilmey qalǵan jaǵdayda sol puqaramız kadastr organına, filialımızǵa múrájat etken halda, qayta múrájat etip, bizler sonı qaytadan xatlaw jumısların alıp barıw múmkinshiligi boladı. Eger sol bir sebeplerge eger kirilmey qalǵan bolıwı múmkin, úyinde adam bolmay qalıwı múmkin. Sol kiriw imkaniyatı bolmaǵan jaǵdayda bizler onı xatlaw múmkinshiligi joq ta. Eger sol úyinde qayta, úyinde adam bolıp, búgingi kúnde adam jasaytın bar bolatın bolsa, qaytadan bizlerge múrájat etse, bizler tiyisli tártipte kórip shıǵıp, qaytadan sonı úyine barǵan halda xatlaw jumısların alıp baramız. Náwbettegi soraw, házirgi waqıtta, yaǵnıy aldaǵı waqıtta óz basımsha jer iyelegen jaǵdayların pútkilley saplastırıw ushın qanday jańa mexanizmlar engiziledi delingen? Endi házirgi kúnde tek ǵana xalqımız ushın jaratılǵan 937 sanlı nızam bar. Ol nızamda anıq jazılıp ketken, 1-mayǵa deyin hár qanday qurılǵan qurılıslar. Odan basqa qurılǵan qurılıslarǵa tuwrıdan-tuwrı hújjet beriw búgingi kúnde múmkinshilik joq. Tek nızamda belgilengen tártipte saplastırıw sharaları kóriledi. Sol sebepli puqaralardan ózge shaxslardıń nesine, gápine, sol hújjetler degenge qurılıs baslamawdı, birinshi náwbette tiyisli uyımlardan qurılıs qurıwǵa ruxsatnama alıp baslawdı soraymız. Endi usınday, yaǵnıy sol óz basımshalıq penen nızamsız qurılıslardıń aldın alıw boyınsha kadastr agentligi tárepinen úgit-násiyat jumısları qanday jolǵa qoyılǵan? Sociallıq tarmaq. Endi búgingi kúnde hár ekinshi kúni saat 5te sociallıq mına Telegram kanalları arqalı qosımsha hár audiochat neler ótkerilip atırıptı. Odan basqa televidenielerden hám, usındaylardan hám hár dayım puqaralardan sorap qalıp atırmız. Nızamsız qurılıs baslamawdı, qurılıs baslamastan aldın tiyisli uyımnan kelisim alıp, keyin qurılıs baslawdı sorap qalamız. Eger nızamsız qurılıs bolatın bolsa, bári tuwrıdan-tuwrı ózine materiallıq zıyan jetkergen boladı da. Shımbay rayonı Ayteke awılınan soraw kelip atıptı. Balamnıń úyiniń qasında qońsısınıń úyine shekem 3 metr jer bar. Sol jerdi qońsılar talasıp atır. Bul jerdi qalayınsha alsaq boladı, delingen. 937-sanlı nızamda kórsetip ótilgen, yaǵnıy joqarıda aytıp ótkenimizdey, jeti taypadaǵı jer uchastkalarına huqıqlar tán alınadı. Hám de hár jeti taypaǵa huqıqlar tán alınıwında óziniń belgilengen talapları bar. Mısal retinde aytatuǵın bolsaq, sol jer uchastkası aldın aukcionǵa jaylastırılǵanlıǵı yaki basqa puqaraǵa berilgen, berilmegenligi hám de usı orında jáne bir talaplardıń biri, yaǵnıy sol fizikalıq shaxslardıń ortasında, ne deydi, daw-jánjel bolmaslıǵı, yaǵnıy sol daw-jánjel bolmaslıǵı keltirip ótilgen. Yaǵnıy sol ortada daw-jánjel bolsa, sol nege huqıqlar tán alınbaytuǵınlıǵına kórsetip ótilgen de, yaǵnıy sol huqıqlar tán alınıwı ushın ortada daw-jánjel bolmawı kerekligi kórsetilgen. Eger bunday halatta negen bul sol jer hesh kimge tiyisli, hesh kimniń balansında yaki hesh kimge tiyisli emes jer bolǵan jaǵdayda, sol ne qıl deydi, nızamda jámiyetshilik isshi toparları bar. Solardıń qatnasıwında sol máselege sol anıqlıq kiritip, sol bir sheshimin qabıllaw maqsetke muwapıq. Náwbettegi soraw, jer salıǵın apreldiń ortasına shekem tólew kerek edi. Qalǵanın da maǵan tóletti salıqshılar, delingen. Bul durıs pa? Beruniy rayonı turǵını. Salıq kodeksine tiykar esaplanǵan jer hám mal-múlk salıqları eki bólip tólenedi. Birinshi bólegi 15-aprel, ekinshi bólegi 15-oktyabrǵa. Endi bul jerde 15-aprelden ke shekem 50% tólenetin bolsa, sol 50% tólenbegen waqıtta sol qalǵan sol 50% tólenbegen qarızdar shıǵadı, qarızdarǵa kúnine penya esaplanadı. Sonlıqtan bul puqaralarımız kópshilik hallarda jańaǵı tólew múddetin buzıp qoyadı. Sonlıqtan ertelew barıp salıqshılar aytıp óndiriw imkaniyatların kóredi. Qosımsha penyalar esaplanıp ketiwdiń aldın alıw maqsetinde. Bul durıs pa nızamshılıqqa bola? Endi ádillik bóliminen sorayıq, marhamat. Qaytadan bir sorawdı durıs bir ne qılıp jiberesiz, aytıp jiberesiz. Endi aprel ayında deydi, mına qarań, jer salıǵınıń aprel ayınıń ortasında 15ine shekem tólew kerek negizi nızamshılıqqa bola. Usı boyınsha puqaranıń úyine barıp, salıq bóliminen barıp tóletken da, hám qalǵanın hám tóletti deydi maǵan. Sol durıs pa dep atır. Eger ol salıq kodeksine tiykar artıqsha tólettirgen, óndirgen bolsa yaki ne qılǵan bolsa, onı puqara sol joqarı turıwshı salıq basqarmasına kelip múrájat etip, tiyisli tártipte tuwrı tólengen, tólenbegenligine anıqlıq kiritip, eger artıqsha tólengen jaǵdayda sol salıq kodeksine tiykar ne qıl deydi, 15 kúnniń ishinde qaytarıp beriw imkaniyatları hám bar da, sol nesi belgilengen. Artıqsha tólengen. Artıqsha tólengen. Sonıń ushın házir bul puqaradan ne qılamız, sorap qalamız, sol basqarmasına kelip, múrájat etip, anıqlıq kiritiw maqsetke muwapıq. Raxmet. Áziz doslar, usınıń menen kórsetiwimizge ajıratılǵan waqıt hám óz juwmaǵına jetkenligin málim etip atırıptı. Biz kórsetiwimiz dawamında kóplegen puqaralardıń sorawların qánigelerge jetkeriwge háreket ettik hám de ayırım sorawlar qalıp ketti, biraq olardıń hámmesin házir kórsetiwimiz juwmaqlanǵannan soń tiyisligi boyınsha, álbette, beremiz. Usınıń menen kórsetiwimizdiń búgingi sanı óz juwmaǵına jetti. Kelesi efirler arqalı kóriskenshe, saw-salamat bolıń.